Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. ХӀай сий долу, гӀиллакх долу, комаьрша долу, оьзда долу нохчийн къам. Тахана 9 май ду, 2024 год. Тахана нохчийн къоман юкъахьа, вай современный историяхьа Дала къастийна волу къонах дӀакхелхина долу де ду тахана. АллахӀ Дала лекхара хила долу шахӀидийн даржа лойла Ахьмад-Хьаьжина. АллахӀ Дала Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀахьаьжча хӀусам гуччахь, цунна лулахь, АллахӀ Дала Фирдовс ялсаманехь шен доьзалшца а, шен бевзачаьрца а, оха некъа тӀехь дойгӀана, хӀара нохчийн къам дезаш, хӀара мохк безаш, АллахӀан дош лекхара хилийта къамел хьаьгначаьрца а АллахӀ Дала Фирдовс ялсаманехь вовшахтухийла, везан Дела. ТӀаккха тахана вайна ма-хаъара, дин Российский Федерацехьа День Победы ду. Иза, вайна ма-хаъара, Россияхь мел дехаш долуш долу къаьмнаш бакъо къовсуш, летта толам баьккхина де ду хӀара. АллахӀ Дала декъал бойла цу хенахь дӀа мел кхелхина болу вай вежарий а, вай йижарий а. Массо а заманахь а мискъал зарратал даг тӀехь ийман долуш, АллахӀ Далла дуьхьал дӀа мел вахана волу вай вешина а, вай йишина а АллахӀ Дала гечдойла, АллахӀ Дала къинхетам бойла царах. ТӀаккха кхидӀа вайна ала луур ду, окху деношкахьа со цӀа веана цхьа шо хан кхочу Нохчийчу. ТӀаккха дийца хан тоьар йоцуш, дуккха а нах дийцича тешар а боцуш, дукха баккхий хийцамаш хилла окху тӀаьххьарлера, окху 20 шаран чохь. Дуьйцуш санна доцуш, баккхий хийцамаш хилла, дикачу агӀонехь дукха хийцамаш хилла. И хийцамаш хӀунда хилла те аьлла вай хьовсча, уггаре хьалха Делан къинхетам бу, цхьа а шеко йоцуш, АллахӀ Делан къинхетам, АллахӀ Делан комаьршо ца хилча, хила йиш йоцуш хӀума ду хӀара, но муьлхха а хӀуманна Дала цхьа бахьана хӀоттадо. Окху нохчийн къомах Дала къинхетам бар, окху нохчийн къомах къам Дала иштта хьалаайдар, Дала хӀоттийна долуш долу бахьана, иза АллахӀ Дала шен гергахь, шен даржехь са воккхийла Ахьмад-Хьаьжа. АллахӀ Дала лекхара хила долу шахӀидийн даржа лойла цунна, везан Дела, Фирдовс ялсаманехь. Цо вахьбиллина болуш болу маршонан некъа беркат ду хӀара. Цхьа а шеко йоцуш, иза на данный момент Нохчийчохь долуш долу хьал, нохчийн къомо развиваться деш, дӀайоьдуш йолуш хӀара ша йолу, ша дӀадоьдуш долу хӀара хьал, хӀара Ахьмад-Хьаьжас вахьбиллина болу маршонан некъа беркат ду хӀара. Оцу маршонан некъ кхаа бӀогӀам тӀебоьзна бу, вай ма хьалха ма-аллара. Цуьнан бух а ду хьуна, Къуръан, суннат бу. Нохчалла ду, наивысшее благородство. Массо а пайхамаршкахь хилла йолуш йолу. ТӀаккха дуьнен тӀехь лелаш долу низамаш лардарехьа, вай ду хьуна болуш болу кхетам, вай йолуш йолу Ӏалашо а Дала мукъалахь. Цу тӀейоьзна хилар тоьшалла ду иза. ТӀаккха тахана, вай ма-аллара, цхьана шина-кхаа дашца я цхьана сахьтехь яьккхина видеоца дийцина ца валлала, чӀогӀа баккхий кхиамаш бу Нохчийчохь дӀабоьлхуш. ТӀаккха вайна ма-алло доцца вай аьлча, хӀинца на данный момент Нохчийчохь хьал муха ду? Вай паччахьо, къонахашна юкъахь Дала къастийна волу къонах Рамзанас, Ахьмад-Хьаьжин кӀант, вай хьоме, вай лераме, вай тешаме, вай вашас дӀахьош болу некъа беркат дийцина ца валлал доккха ду. ТӀаккха тахана даже кху цӀахь хӀинца хьал муха ду, цхьа аренца цхьана агӀор ойла галъяьлла, даже нийса кхетам боцуш а, стаг кху юкъе веача, Нохчийчу веача, цо дикка ойла а еш, волалуш, и хьаьжча, я и стаг ду хьуна кхета а кхетта метта вогӀур волуш, я ша кхетташехь, шен дог боьха хилар бахьана долуш, шен хьагӀ, шен даг тӀехь болу дегабаам, шен даг тӀехь йолу куралла бахьана долуш, цо и къобал ца деш, я мунафикъалла лело еза цуьнан къежа а къежаш. Иза или гучу ма-ваьллина вагор ву иза. Окху къомана а, окху махкана а и ямарт вуй хаа ма хиъний, и ваго къонахий бу кху цӀахь, Ӏедал ду кху цӀахь, конкретный. Аса хӀара къамел къаьсттина ду, арахь дӀабахана болчу нахе до, 20 шо, шортта хан яьлла болу нах буй, царна хаийта до аса кху цӀахь долуш долу хьал, нехан кхетам чӀогӀа хийцабелла. Нохчийн къоман кхетам, нохчийн къам чӀогӀа хийцаделла реально. Со хӀинца а даже полностью тӀаьхьа кхуьуш а вац, дукха гена даьлла дикачу агӀорнехь нохчийн къам. Нохчийчохь вовшех летарш, вовшех дуй хьуна герзаш деттарш, вовшех дуй хьуна хӀумаш лечкъарш, вовшех цхьа хьагӀнаш, гамонаш лелар, и хӀумаш дӀадевлла. Нохчо боккъалла а дуй хьуна, Дала диканца бекхам бойла вай паччахьан Рамзанан. Цо дуй хьуна вай историяхь ца хилла долуш долу, вай историяхь ца хилла долуш болу баккхий хийцамаш барехьа, уггар коьртехь лаьтташа, и хилар тӀехь вай вообще шеко ян а яц, хӀунда аьлча вай дуьйцуш долуш долу нохчалла дуьйцу-кх вай, наивысшее благородство ю-кх вай юьйцуш ерг, нохчалла дуьйцучу хенахь. Иза вай тахана вай Нохчийчохьа ускоренными темпами дуй хьуна дӀайоьдуша развитие ю, нохчийн къам хьекъалца, кхетамца, Ӏилманца, дуьненна тӀе хьежарца, садаларца. Массо а агӀора, и оцунна шадолу беркат Нохчийчохь лаьтташ долу низам ду. И низам латтош верг цхьа а шеко йоцуш вай паччахь ву. Вообще цу тӀехь шеко ян а яц. Ткъа тахана, масалан, со хьан цӀа веана, со хьан цӀа веача, дуккха а ду, доккха къам ду кхара. Со аравалар нисло, чувар нисло, Ӏедал балхахь болу дуккха а наха царний ду хьуна, разный хьаькамаш царний вистхилар нисло. Цхьана саг дуй хьуна, я Ӏоттар йина, я цхьаммо я вас йина, я цхьаммо дуй хьуна, я цхьа халахетар дина. Цхьа хӀума дуй, валлахӀи, окху шеран чохьа суна хааделла ма дац. Ша сай бехкеннаг санна ас цхьа галдаьлларг дича, естественно, дуй хьуна, реакция хир ма ю хьенна а. Ас и хӀунда дуьйцу шадерриге, нохчийн къам со хӀун ала гӀерта вообще? Нохчийн къам гӀиллакхаца, амалца, оьздаллица, массо а агӀора садаьлла-кх дуьйцуш санна доцуш. Новкъахь дӀадоьдучу машенаш сигналаш еттар, вовшех девнаш дийгӀар, уьш практически дӀадевлла. Лулахоша вовшех хӀуьттаренаш леларий, цхьа уьш дӀадевлла. Новкъахь воьдуш-вогӀуш цхьа кӀеззиг-меззиг тӀехула хӀума хиллачу хенахьа, цхьа ваьснаш яра, и дӀадаьлла, хӀума лачкъара Нохчийчохь практически дан а дац. Нохчийчохьа машен неӀ вообще дӀакъовлуш а яц дукха нах. Цу чуьра и хӀума хьаоьцур йолуш, и хьаэцахь даже, моментально карор волуш ву и саг. Оццул чӀогӀа Ӏедал ду Нохчийчохь. Нохчийчохьа реально, реально дуй хьуна, ма-дарра вай дийцича, вай ма-аллара, хьалха къам вай кхаа декъе доькъур ду. Политический истеблишмент, политический элита а ю, цул тӀаьхьа хьайогӀуш а дуй хьуна, интеллигенция а ю, цул тӀаьхьа къам ду. ТӀаккха тахана оцу кхаа хьолехьа, шен-шен барамехьа государственный мышление юй, и кхоллаелла нохчийн къоман. И хӀун бохург ду, пачхьалкх кхетам буй, и бу-кх нохчийн къоман хӀинца. И боккъалла чӀогӀа тамашийна хӀума ду иза. Хьалха и цкъа аьлча ду, вайна хьан хууш йолу историяхьа, вай хьалха ма-аллара, Хромой Тимур, Тимурс нохчий разгромить бинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа дуьйна и доьгӀна, и централизованная власть, государственное мышление бохуш долу хӀума нохчий дӀабаьккхина бара. Тахана реально дуй хьуна, нохчочун барт бан а хаьа, бина болу барт ларбан а хаьа, тахана тӀетаьӀӀана дуй хьуна, молодёжь доьшуш ю. ЦӀахь инзаре дуй хьуна, деша меттигаш яц боху бакъ дац, деша меттигаш ю, доьшуш бу. Хаза нехан санна чӀогӀа бизнес хьокъехь дуй хьуна, нохчий чӀогӀа развиваться деш бу. Реально. Юха нохчий къаьсттина чӀогӀа йолу качествош вай хьовса даьккхича, ас ма-аллара, вай хьалха ма-аллара, цхьана сахьтехь дийцалур долуш хӀумаш дац хӀорш. Нохчий оьздаллица, гӀиллакхаца, комаьршонца, къинхетамаца, тешамаллица, массо а хӀуманца Оха дуьнен тӀехь суна нохчийн къам санна къам ду аьлла хета а ца хета. Боккъалла а, валлахӀи, цӀеначу даггара деш къамел ма ду хӀара. Со, маша АллахӀ, табаракаллахӀ, эр ду ас. Маьждигаш чохь, масалан, чубаьхкина кегий нах хуьлу, баккхийнаш хуьлу, и низам, гӀиллакх, оьздалла, и хӀума шадерг лардар, иза дуккха дуьнен тӀехь, дуккха пачхьалкхашкахь хилла вай. Вайна кхечанхьа цкъа гина я дуьйцуш хаза а хӀумаш дац хӀорш. ХӀара а дуй хьуна, хӀара Делан беркат дора. АллахӀ Делан беркат ца хилча, хӀара иштта адамийн хьекъалций, адамийн хьуьнарций далур долуш хӀума дац хӀара. Дала ша реза а хилла, Дала дуй хьуна, шен маликий орца а даийтина, хӀара хьал иштта дӀа ца хӀоттича, хӀара хӀотта далур долуш хьал дац хӀара. Адамийн хьуьнарца далур дац хӀара хӀума. Тахана Нохчийчохь хьалаеш йолуш йолу гӀишлонаш, иза дийцина ца валлал хӀума ду иза. Иза полный дӀайоьдуш йолуш йолу урбанизаци, гӀаланаш, ярташех гӀаланаш еш. Цул тӀаьхьа оцу нахана дуй хьуна, белхан меттигашна беш болу гӀайгӀа. Цул тӀаьхьа туристаш чубахка, царна дуй хьуна кечъеш йолу меттиг, царна дӀагойтуш долу гӀиллакх а, низам а, уьш муха лела беза. Иза цхьатерра мел хӀума дац, иза одновременно дуй хьуна даӀват ду иза, наставление ю иза, призыв ю иза, увещевание ю иза. Нохчийн гӀиллакх, нохчийн оьздалла, нохчийн комаьршо, нохчийн тӀехь дуй хьуна цӀена хилар, хаза хилар, вай къинхетаме хилар, комаьрша хилар, тешаме хилар, и шадерг а нохчийн къомо деш даӀват ду иза, насихьат ду иза, призыв ю и, наставление, увещевание ю иза. Кху а ю и одновременно дӀайоьдуш. Цхьа а хӀума дийца ца дезаш. Просто нохчочу ван веана, кху чохь цхьа бутт баьккхинчунна гур долуш хӀумаш ду-кх уьш. ТӀаккха тахана аренца дӀабахана болуш болу нохчашна моьттуш долу хӀуманаш цхьацца болчарна моьттуш дерг чӀогӀа гена хӀума ду. Нохчий дуй хьуна, кхин тӀаьхьарчу хенахь суна чӀогӀа хала а хета, тахана къаьсттина дуй хьуна, цхьацца болу дуьнен тӀехь бевзаш болу нах буй, цара бетташ болу мохь, хӀара нохчийн къам цхьа сийсаздан гӀерташ санна къамел го вайна. Тахана Закаевс деш долу къамел го вайна, Жамбулатс деш долу, Сулейманов Жамбулатс деш долу къамел го вайна, къаьсттина блогерш-м вай буьйцур а бац дуй хьуна. Ткъа тахана оха Нохчийчохь долу хьал шайна хаа а ца хууш, аша дуьйцуш долу хӀуманаш бахьана долуш, кхечу къаьмнашна вайх кхардар хуьлу-кх, атта вай хоьтуьйтур долуш дац. Нохчийн къомо ша атта хоьтуьйтур долуш дац, хӀунда аьлча нохчийн къоман кхетам бу паччахь хила везий хаьа, оцу паччахьна муьтӀахь хила дезий хаьа. Тахана Нохчийчохь Рамзан, Кадыров Рамзан, нохчийн къоман паччахь, мехкан да, омар да, валлахӀи, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, нохчийн къомана реально дукха везаш къонах ма ву иза. Боккъала а ма боху ас. Да, реза бацарш ду цхьацца долу хӀуманашна. Шадерг реза волуш-м хила ма ца хуьлий, но в основном хьо адамийн хьо ойла хьажа ваьлча, Рамзанна боккъала а къоман дукха везаш къонах ву иза. Оха Нохчийчохь цхьа а шеко, цхьа а лицемерие йоцуш, цхьа а цхьа кхерам тесна хӀума а доцуш. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала иштта лерам а, иштта безам а, иштта тешам а даг чу ца биллича адаман, адамийн хила йиш йолуш бац. Тахана бекъ догӀун балхахь болчу нахана, нехан иштта ойла йолуш, боцучеран иштта йоцуш дацара хьал. Общий нохчийн къомана Дала оцу Рамзане болуш болу дуй хьуна тешам, лерам, безам и даг чу биллина нохчийн къомана. Иза Делан беркат ца хилча хила йиш йолуш хӀума дац. Иза чӀогӀа доккха ниӀмат ду иза. И хӀунда ду хьуна аьлча, адамо багахь дуьйцуш долу хӀуманаш дийца хьаьнга а ло, дуккха а хӀуманаш дийцало. Тахана хӀинца Европе дӀабахана, со а Ӏийна 20 шарахь Европехь. Суна цигара долу хьал дика девза. Нохчийн къоман сагатлуш, нохчийн къам дукха дезаш, нохчийн къоман чӀогӀа бала болуш, гӀайгӀа болуш хилча, циггахь дӀавахана волуш волу 300, 350 тысяча сага уьш дуй хьуна объединить бина, централизованный дуй хьуна, цхьа политический элита хир яра цигахь, нагахь санна иштта далахьара, хӀунда аьлча цигахь шорта ахча а ду, цхьа а проблема яц дуй хьуна, демократи а ю, казалось бы. Массо а агӀор дуй хьуна, ваха а ва, маьрша а ду, хьоьга хӀума олуш стаг вац. Но, однако, цигахь объединить балуш бац нохчий цхьана а агӀора. Даже окху хӀара Россия дуй хьуна юха еза бохуш, ямарта къамелаш деш болуш болу наха церан вовшех бац барт. ТӀаккха и тоьшалла хӀун ду, и некъ нийса ца хилар тоьшалла ду иза. Ткъа тахана, алхьамдулиллахӀ, хӀара дин нохчийн къам а паччахьан тешаме а долуш, паччахь дукха а везаш, оцу паччахьан доӀа а деш, доӀанаш а деш. Тахана хаза нехан санна чӀогӀа сагӀина хӀума луш ду нохчийн къам. И вообще нохчийн къам санна сагӀина хӀума луш къам а ша дуй хьуна, со хууш вац, оццул чӀогӀа сагӀина хӀума луш комаьрша къам ду нохчийн къам. Хьалха со 20 шо хьалха цӀахь волчу хенахь хиллачул а нохчийн къам а дикачу агӀорнехь, валлахӀи, дӀакхоьссича дуй хьуна, цхьа бӀозза са ма даьлла нохчийн къам. Реально. Уггар диканиг хӀун ду, чӀогӀа собаре даьлла нохчийн къам. Сиха цхьа сихаллехь дуй хьуна, решение шийр йолуш бац. ХӀара къамел ас просто так цхьа сочинять деш, деш дац. ХӀара къамел цхьа шо хӀинца, мо деношкахь, цхьа шо кхочу со цӀа веана. ТӀаккха тахана дуккха воьдуш, хьожуш, ладугӀуш, ойла еш, дуккха а дуй хьуна, сайн Дала сайн делла долу хьекъалца, Дала дуй хьуна, сайн белла болу аьттонца дуй хьуна, массо а агӀора а дуй хьуна, хьожуш ма вуй со, хӀунда аьлча суна хӀара соьхьа йолуш йолу хӀара маршо дуй хьуна, вай паччахьана дуй хьуна, хӀара къам дукха дезар, хӀара къам эшар, тоьшалла, ас хьалха а аьлла, со Нохчийчохь Ӏаш хилар тоьшалла ду, хӀунда аьлча соьна кху чу я вассийна, я дуй хьуна соьга хӀара де аьлла, я ма де аьлла, естественно, дуй хьуна, Ӏедал дуй хьуна, низам догӀуш, ас хӀума дахь, со сацо дуй хьуна, чӀогӀа сиха сацо. Кхузахь вежарий а бу, накъостий а бу, къонахий а бу, Ӏедал а ду. Цу тӀехь цхьа шеко а яц. Но вай хӀун ала гӀерташ ду, нохчийн къам ма дуй хьуна, тахана санна пачхьалкх кхетам болуш, государственное мышление йолуш. Тахана Россияхь вай ма хаъара, тахана Россияхь дуй хьуна дӀабахана хаза нехан санна чӀогӀа рицкъ оьцуш вай нохчий бу, къаьсттина дукха бизнесменаш бу. ТӀаккха уьш вай вежарий, вай накъостий бу, уьш шаберш, хӀунда аьлча шайн къам, шайн мохк дезаш. ДӀа а вахана дуй хьуна Россияхь нохчийн къам представлять деш, дикачу агӀор къахьоьгуш верг, цуьнан маж ялахь, цуьнан яцахь, цо и муха а валахь а дуй хьуна, нохчийн къам цо дика представлять деш мел ву, дуй хьуна, вай накъост, вай ваша ву-кх иза. Вуьшта а ву и ваша-м дуй хьуна, накъост ца хуьлу нагахь санна цо нохчийн къам ирча гойтуш делахь. И уже сацо везар волуш ву. Но вай хӀун ала гӀерта тахана, Ахьмад-Хьаьжас, АллахӀ Дала декъал войла, цо вахьбиллан болу маршонан некъан беркат, и дийцина ца валал чӀогӀа доккха ду ала гӀерта-кх вай. Тахана окху темпашкахь, хӀинца дӀадоьдучу темпашкахь, нохчийн къам а, 2035-й, 36-й годы вай нагахь санна дӀадоьллий окху темпашкахь, Российский Федерацехь, дин Российский Федерацехь, суна хьахетарехь, Арабский Эмираташкахь санна, плюс-минус, иштта считаться деш ю-кх Нохчийчоь. Массо а агӀора боху-кх вай. ТӀаккха хаза нехан санна чӀогӀа молодёжь доьшуш ю, реально доьшуш молодёжь ю, вай чӀогӀа дуккха а разный направлениешкахь дешарш ду Нохчийчохь, уьш кхин а де дийне мел долу а кхин а алсам йолуш ю. ТӀаккха тахана вайна уггаре а дуй хьуна хасеташ дерг хӀун ду? ХӀара Нохчийчохь долуш долу Ӏедал ша хӀун лело деза а хууш, муха лело деза а хууш, хьаьнца лело деза а хууш, массо а агӀор дуй хьуна, в плане дуй хьуна, стратегическом плане дуй хьуна, хаза нехан санна чӀогӀа хьикмате болх бо оха цӀахь дӀабоьдуш берг. Ткъа иштта дуй хьуна, цхьа механизм ю, цо санна дуй хьуна, Нохчийчохь иштта Ӏедал вайна тӀаьхьарлера, оха масийтта бӀешарахь чохь вай хилла дац. Иза чӀогӀа доккха беркат ду. Адамийн уггар главнаниг адамийн кхетам хийцабалар. И чӀогӀа важный хӀума ду. Нохчийн къоман кхетам а, вай хьалха ма-аллара, бӀозза эр ду-кх вай, хӀинцачул 20 шо хьалха хиллачуьнга хьаьжча, бӀозза дикачу агӀор хийцабелла-кх. Ас сайн ма-хуьллу дуй хьуна, доцца дина, доцца ала гӀерташ деш ду хӀара къамел. ТӀаккха тахана уггаре а коьртаниг хӀун ду? Нохчийн къам а чӀогӀа къинхетаме къам ду. ЧӀогӀа дуй хьуна гӀиллакх долуш, кхетам болуш, ахь цхьа ког шайна дуьхьал баьккхича, Хьуна дуьхьал дуьйна кхо ког баккха лаьа нохчичунна. Оццул хьуна навстречу вала лаьа нохчочунна. А комаьршо тӀехь, гӀиллакх тӀехь, оьздалле тӀехь, хазалле тӀехь, цӀаналле тӀехь, иза вообще дуьйцуш дац, къаьхьа де ду нохчийн къам, просто дуьйна дин дуьненна а масал хила мегар долуш, оццул дуьйна кхиамашкахь садаьлла нохчийн къам. Маша АллахӀ. Тахана, алхьамдулиллахӀ, тахана Путина Дала дуьйна, оха нохчийн къомана, вай тахана вай кхетам боцуш берш, кӀеззиг дуьйна кхетам боцуш берш бу, и Путина дуьйна нохчийн къомана чӀогӀа беркате дуьйна, реально шо шаре мел долу нохчийн къоман кхиамашкахь, нохчийн къам садаларца, Ӏилманца, массо а агӀор толамца дӀадахар тӀехь Дала дуьйна, цхьа а шеко йоцуш нохчийн къомана беркат хилла оцу Владимир Владимирович Путинех. Дукха нахана тамашийна хетар ду аса аьлча, цхьа а шеко йоцуш. Но сайга хаьттича, АллахӀ Дала хӀинца йолуш йолу срок лоруш йоцуш, АллахӀ Дала хӀинца ма-дарра дуьйна нохчийн къомаца хӀинца ма-барра дуьйна тешам болуш, хӀинца ма-барра дуьйна гергарло долуш вай паччахьаца дуьйна, кхин а шина сроке воьдийла везан Дела, воккхун Дела. Цхьа а шеко йоцуш иштта доӀа дийр ду-кх вай. ХӀунда аьлча вайна хан еза, вайна къам кхин а там дала дезаш ду вай, вай дуьйна дин дуьнен тӀехь Российский Федерацехь хилла ца Ӏаш, тахана Российский Федерацехь вай дуьйна самый дуьйна титульный нация ю вай, цхьа а шеко йоцуш, государствообразующий къам гӀазкхи ду, тӀаккха нохчийн къам ма дуьйна, оцу дин къаьмнаш юкъахь титульный нация ю. Массо а агӀорнехьа вай масал хила дезаш ду. Оцу дин 195 къам ду Российский Федерацехь дехаш. Царна масал хила дезаш ду вай нохчийн къам. Оцу нохчийн къоман и масал хила охьабиллина маршонан некъ бу Ахьмад-Хьаьжас. ТӀаккха муьлхха а дуьйна идеологи, цуьнан шен философи хуьлуш ю. Вай дуьйна идеологи, вай философи дуьйна ла илаха иллаллах ю. Всё дуьйна. Оцу цул лакхара цхьа а хӀума дан а дац. Оцу иза дуьйна основа а ю, иза массо а хӀуманна дуьйна, вай лелочун бух бу-кх иза. ТӀаккха тахана вайна, алхьамдулиллах, окху хӀуманна мах а хууш, вайга дуьйна ма хьеггало хьекъалца, массо а агӀор къонахаллица, доьналлица, массо а агӀор шега хьегалучу къахьега деза, аренца болчара, цӀахь болчара, цхьацца къамелаш дуьйна деш болуш болу наха дуьйна чӀогӀа доккха зулам до, цхьа а шеко йоцуша. Шен нийсачу новкъа тӀехь дӀабаха йиш йолуш болу кегий нах, цара Ӏеха а бой, тила а бой, цара дуьйна цуьнга цхьа преступление йойту, правонарушение йойту, тӀаккха цара цхьа беззаконие йойту оцу кегийчу нахе. ТӀаккха Ӏедал уьш совца ца бича ца довла, тӀаккха Ӏедал юкъахь дуьйна вай мел хӀуъа дийцича, коьртах куьг хьоькхуша, хьеста а хьоьстуша, бандит а, террорист, экстремист, уьш совца балур бац, хьесташ уьш совцаш хилча, цара вообще дийр дацара. Цундела хӀораммо шен доьзал чохь дола дан деза. ХӀораммо шен доьзал дуьйна, доьзална хьехар дан деза, массо а агӀорнехьа тахана къахьегарца оьшуш доцуш долу мотт эладиташ дӀа а даьхна, реально дуьйна, шена пайдехь долуш долу хӀуманна тӀехьа къахьега Ӏамо беза шен доьзал. ТӀаккха цунна цхьа а хьовзам хир бац, я цхьа а хӀума а хир дац. Тахана Нохчийчохьа, я цхьаллиг цхьа меттехь, хӀинца вон а вахана хьуна тахана о меттехь юкъара эца корта бахуш дуьйна, цхьа я наркотик, я таблеткаш, я цхьа а хӀума а дац, нагахь санна далахьа, сразу и сацо Ӏедал ду кхузахь. ТӀаккха тахана хьо легально Нохчийчохь герз леладан лууш вала. Хьайн разрешение яккхий дуьйна, Европехь санна, дин дуьнен тӀехь санна, хьайн по правилам дуьйна, герз эца йиш ю, герз леладан йиш ю, тахана бизнес хьаяьлла йиш ю, тӀаккха бизнес хьайоьлла аьлла, цхьа хӀума хьа а йоьллий, цхьа кехат хӀума а нийса а доцуша, хьуьлла дуьйна, цхьа йина йолуш йолу штампованный хӀумаш хьа а йина, вахьа яхкуьйлча, и сацо Ӏедал ду кху цӀахь. Ткъа тахана вай цкъа а тӀехь, вай цкъа а дуьйна, цхьа кехат лартӀахь а долуш, кхин а долуш, Ӏемма даций вай, вайна чӀогӀа тамашийна хета. Ша яхьа а яхьана, цхьа туька хьайиллича, оцу хӀора туькана шен-шен низам ду, жижиг духкуш и туька ялахь, цуьнан шен дуьйна разрешение ю. ТӀаккха тахана тӀеюхам юхкуш туька ялахь, цуьнан шен разрешение ю, бутик ялахь, бутикан шен ю, продуктовый туькан шен ю, а вай просто так туька хьа а йиллина, ас сайн луъург чохь юхкур ю аьлча, и чекх ца долу нохчашна тамашийна хета и санна долу хӀума цхьацца болчарна боху вай. Ткъа и хӀуманах цецвийла ца веза саг дона, тахана дин дуьнен тӀехь лаьтташ долуш долу низам дона, Нохчийчохь лару дезаш хуьлу и санна долу низамаш. Таможенный низам хуьлу, кхин низам хуьлу, важа низам хуьлу. ТӀаккха вайна, в конце-то концов, вайна хӀун ала луур ду? Тахана нохчийн къомана хӀун хаа деза хьуна аьлча, хьуьлла дехьа-сехьа дӀа а хьоьжуш, цхьа шен бала боцуш долу хӀуманашна ойланаш а ца еш, вайна пайдехь хӀун ду, вайна пайдехь хӀун дац. Оцу тӀехь дона ойла нисъян еза вай. Ткъа тахана стратегический мышление, и чӀогӀа важно ю. Стратегический мышление ца хилча, тагга дона, цо мел чӀогӀа, цо тактически еш йолу хадаш нийса ялахь а, цуьнан итога, цуьнан галъяьлла хуьлу, цуьнан стратегический план лартӀа яц. А стратегический план дика хилийта хӀун дан деза, муьлхха а даже шен доьзалехь а эр ду вай, шен доьзалехь а, нагахь санна цо цхьа шен хӀума дан и леррина валахь а, цуьнан стратегический план хила еза цуьнан. Маца до, хьаьнца до, муха до, хӀунда до, мичахь до, любой деш долуш долу гӀуллакх, гӀуллакх дона, ша и хӀунда до, маца до, хьаьнца до, мичахь до, массо а хӀума а дона, бух вахьабиллина хила беза цуьнан. Ткъа тахана вай оха дуьнен тӀехь йолу самый йоккха пачхьалкхехь, великий ядерный держава дона йолуш йолу Российский Федерацехь дехаш къам ду вай, вай дона титульная нация ю, вай дин дуьнен тӀехь гуш ду вай, вайна ваьш ца гом ваттахь а, оха дин дуьненна хьуьлла цхьа лам буьххьа дона хьалдаьлла долуш долу, оха дуьнен тӀехь цхьаъ бен доцуш долу зезаг муха хир дара, и санна гуш ду нохчийн къам. Вайна ваьш ца гом ваттахь а, цундела вай дона хьекъал хила деза, вай доьзалш дона цкъа а кхин Ӏеха ца байта, цкъа а кхин дона тила ца байта. И хӀун бохург ду хьуна аьлча, и хӀун бохург ду хьуна аьлча, муьлхха а дӀадеш долу хӀума, патриотический хуьлийла иза, или дона религиозный хуьлийла иза, или дона цхьа национальный хуьлийла иза, идея хуьлийла иза, или любой хӀума вай нохчийн къоман Ӏедал низамца, оцу Ӏедалан муьтӀахь а волуш бен дан йиш йолуш дац. Мел чӀогӀа цуьнан ийман далахь а, мел чӀогӀа и хьанал, чӀогӀа и къонах кӀант валахь а, и мел майра кӀант валахь а, оцу Ӏедална муьтӀахь а воцуш, оцу Ӏедалца дона тешам, лерам боцуш, цо кара герз а эцна дона, и араваьлча, иза бандит хуьлуш ву. Шен нагахь санна къоман кӀант хилла ахь, шен нагахь санна къоман къонах хилла ахь, мелла шу Нохчийчохь инзаре дукха структураш ю. Хьоьга нагахь санна деша а дешна Ӏилма дуй хьоьгахь, оцу хьан Ӏилманца гӀур ву. Нагахь санна дуй хьайн шерашца хьайн опыт елахь, хьайн опытаца гӀур ву. Къахьега лууш ву, къахьега. Тахана, къаьсттина суна хӀинца хӀара къамел дӀадолийначу суна хӀун ала луур дара хьуна аьлча, тахана со хӀинца на данный момент суна нийса ца хеташ дерг хӀун ду? Единственное, и билгалдаккха луур ду суна. Тахана Нохчийчохь долуш долу Ӏедалца, оцу Ӏедалехь болуш болу вай духовенство, эр ду-кх вай, церца дона зӀенехь а воцуш, маьӀ-маьӀнехь оцу Саудовский Аравия, Египте дона, Сири, цул тӀаьхьа Ливани, цул тӀаьхьа дона Мавритани, окху Ӏедална дона хууш аьлла цхьа а хӀума а доцуш, тоьхна цига деша дӀа а воьдий, сагга дона, цигахь цхьа новый Ӏакъидат дона, цхьа шена Ӏама а йой, юкъа и Ӏакъидат дона, масса внушить ян гӀерташ, цара лелош дерг, иза чӀогӀа доккха дона, цунах зулам хуьлу. И бохург вай хӀун дона аьлча, вай дин ма Ӏамаде бохург дац иза. Любой дин Ӏамадан воьдуш волуш волу сага, цунна цхьа абсолютно хала дац вай Нохчийчохь долуш долу Ӏедалца, делахь со дин Ӏамадан ваха гӀерташ вара, шуна со мича вахча бакъахь хета, муьлхачу школе вахча бакъахь дара со, делахь цӀа веанчу хенахь суна дона болх бан, некъ бан меттиг хир ярий техьа аьлла, оцу ойланца и дӀавахча, и нохчийн къомана, даймахкана дона пайденна ву иза, Ӏедална а пайденна ву иза. А тахана и дӀа а вахана, цул тӀаьхьа и къайлаха хьехамаш бан волавелча, иза чӀогӀа доккха зулам хуьлу цунах. Дуьйцуш санна доцуш доккха зулам хуьлу, хӀунда аьлча Делан Элчан заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа Ӏакъидат хилла дона, цхьа ислам дин хилла, шадерг цхьаъ хилла-кх. Цул тӀаьхьа шай-шай агӀонехьа шайна пайда лоьхуш, оцу разный дона коьрте баьхка-баьхкинчара разный Ӏакъидаташ юкъа а йохуш, оцунах шайн стратегический дона шайн герз дина цунах, оцу Ӏакъидаташех. Ткъа тахана вон цхьа Ливане дӀа а вахана, Ливанехь дуьйна цхьа Ӏакъидат Ӏама а йина, юха цунах нах вовшах а бетташ, и хӀума леладан волавелча, цунах секта хуьлу. Вон и цхьа Египте а вахана, цхьа хӀума Ӏама а дина дуьйна, цӀахь долуш долу Ӏедал царна дуьйна, Ӏедал низамехь а воцуш, и шен-шега, шегара хӀумаш леладан волавелча, цо опять дуьйна къам доькъу цо. И къам декъара, и вообще адамаш декъара, иза инзаре боьхий, инзаре дуьйна ямартий, инзаре доккха зулам ду иза. Цунна тоьшалла хӀун ду аьлча, вай хьалха хьахийра иза, Муса, Ӏалайхиссалам, дуьйна, Делаца къамел дан лам тӀе хьалаваьллачу хенахь, оцу жуьгтийн къомо и шайгахь долуш долу и дешнаш дуьйна лала а дина, оцу самаритянино Ӏеха а бина уьш, цунах эси хьесапехь дуьйна цхьа хӀума а йина, цул тӀаьхьа цунна Ӏибадат дан буьйлабелла-кх уьш. ТӀаккха вахьавоьссинчу хенахь Мусас, Ӏалайхиссалам, шен вешига дуьйна маж тӀера а, меш тӀера а хьа а лаьцна, дӀасатоьхна-кх цо, шен ненан кӀант аьлла, со гал ца ваьлла, цо аьлла, ХӀарунца аьллехь, аьлла-кх ненан кӀант аьлла. Да цхьаъ хиллачух тера дац церан, скорее всего. Аллаху аӀлам, Далла дика хуур ду, и со галваьллехь, суна къинтӀера довлар шу, но вайн цигахь ала лууш дерг хӀун ду, ахь уьш совца хӀунда ца бира, ХӀарун, аьлча. Мусас хаьттина-кх цуьнга, Ӏалайхиссалам. Ахьа жуьгтийн къам декъар аларна кхеравелира ша, аьлла-кх цо. Прямо дӀа а хӀоьттина, идал йина дуьйна, оцу эсан Ӏибадат деш уьш болуш хьатӀаийна-кх и Муса вахьавоссалц. Вай и хӀунда дуьйцуш ду шадерг, и къам декъар бохуш долу хӀума, и даим чӀогӀа ирча лаьрий, чӀогӀа боьха лаьрий хӀума ду адамаш декъар. Ткъа тахана дуьйна Нохчийчохь цхьаъ бен Ӏакъидат хила йиш йолуш яц, по идее. Нийса Къуръан, ахлу сунна вал жамаӀа бохуш Ӏакъидат тӀехь вай шадерш хилча, вай дуьйна, вай цӀаллиг цӀа вай хьовзам хир бац, я такфираш хир дац, вовшех цхьа хӀума хир дац, тахана пачхьалкх кхетам. Пачхьалкх кхетам царна дуьйна йолуш йолу Ӏакъидат, иза дин дуьненна тӀехь а вон маьрша хир ву, и нагахь санна оцу Ӏедал царна, нагахь санна и низамехь валахь. А тахана Ӏедал царна, цо муьлхха а беш болу некъ а, цхьа хӀума хаа деза массарна а. Муьлхха а деш долу хӀума Ӏедал цӀарах цо деш дуй, иза даим и саг бакъ хир ву. ХӀунда аьлча и къоман цӀарах, Ӏедал къоман цӀарах ма дай, тӀаккха оцу Ӏедал цӀарах хьо лелаш хилча, тӀаккха хьо къоман цӀарах хуьлу хьо. ТӀаккха цундела вайна дуьйна хьуьлла раз-разный меттигашка дӀа а оьхуш, окху цӀахь болуш болу шорта дуьйна вай лераме, вай тешаме дуьйна шайхаш бу окху цӀахь дуьйна нохчий. Цхьа а шеко йоцуш дуьйна, Ӏилма а долуш. Ӏилман дай бу-кх окху цӀахь, бац бохург, и вообще бакъ дац. ТӀаккха тахана окху цӀахь болуш болу вай дешна нах, вай Ӏелам нах, ас хӀара Ӏелам стаг вуй, хӀара вац бохуш къаьстам беш вац со, но вай дешна нах, вай Ӏелам нах эр ду-кх вай. Тахана дуьйна цаьрца царна дуьйна низамехь а воцуш, муьлхха стаг дӀа а вахана, цхьа хӀума ша кегийча, цунна хаа деза дуьйна, иза къомана а, махкана а, Ӏедална а, шен окху цӀахь долуш долу дуьйна Ӏакъидатна а, массо а хӀуманна а иза дуьйна, цо беш берг дуьйна ямартло юйла. Ткъа тахана, цундела вай тахана муьлхха а дуьйна деш долу хӀума Ӏедал низамехь, пачхьалкх низамехь хила дезаш ду вай деш долу хӀума. Кара герз оьцийла цо, Ӏилма Ӏамадойла цо, бизнес йойла цо, вай хӀуъа а дойла цо, цо деш дерг оцу Ӏедал низам лардеш. ТӀаккха цкъа а йоӀарш хӀуттур вац и саг. Алхьамдулиллах, тахана, машааллах, нохчийн къам а дуьйцуш санна доцуш, цхьа ара дӀа а хӀоьттина, иштта сигаьркаш ийзар дӀадаьлла вообще Нохчийчохь. Практически дан а дац и дӀа а хӀоьттина догӀуна. Суна хьахетарехь, суна окху цӀа веанчу дуьйна малар молуш цхьа а саг гина вац, суна дуккха ресторанашкахь хилла со, кхечанхьа хилла со, цхьана меттехь. Маларх кхеташ вахийна догӀу стоьл тӀе къаьркъа а хӀоттийна, Ӏаш саг ца гина суна кху цӀахь догӀуна, я урам юкъе дӀа а хӀоьттина, цхьаьний хам боцуш сигаьрка узуш саг ца гина, я догӀуна хьалха санна, хӀора юртахь аьлча санна, сихьарш лелош нах бац окху цӀахь. Я догӀуна новкъахь хам бац шу бохуш, машенаш хоьхкуш нах бац кху цӀахь, машааллах. Тахана хаза нехан санна чӀогӀа, дуьйцуш санна доцуш, чӀогӀа догӀуна кхиамашкахь садаьлла дӀадоьдуш ду нохчийн къам, Дала беркат дойла вай, везан Дела, воккхун Дела. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Къаьсттина оцу Украинехь тӀом дӀаболабелча дуьйна дӀа нохчийн къоман кхетам а, нохчийн къомаца йолуш йолу отношенеш а дин Российский Федерацехь чӀогӀа хийцаелла аьлла хета суна дикачу агӀонехь. Реально дуй хьуна дикачу агӀонехь, хӀунда аьлча нохчийн къомо дуй хьуна, нохчийн къоман тӀекхоьллина цӀе ма ярий, вайна ма хаарий дуй хьуна, тешам болуш бац, головорезаш бу, дукха къехь де боьха нах бу аьлла, массо а агӀора тахана вай паччахьо дӀахьош йолуш йолу, нийса хилла йолуш йолу политика бахьана долуш, вай Нохчийчу, вай хӀинца хьалха ма-аллара дуй хьуна, дуккха туристаш хьан чу боху, цара дуй хьуна, вай хазалла го царна, ислам дин хазалла го царна, нохчалле хазалла го царна, адамалле, боккъал долуш долу цӀена адамалле дуй хьуна, хьесапехь дуй хьуна, хаза адамаш го царна, тӀаккха оцу хӀумано чӀогӀа дуй хьуна нохчийн къоман сий хьаладоккхуш ду. ХӀора дийнахь нохчийн къоман сий хьаладолуш ду дин дуьнен тӀехь. ТӀаккха Россия пачхьалкхех дӀакъаста деза бохуш долу хӀума, иза вообще, и вообще дуй хьуна лар тӀе къамел дац вай заманахь. Хьалха дуй хьуна, хьуьлла цара волчу заман чохь, цу хенахь хилла йолуш йолу, нохчашца лелийна йолуш йолу цхьацца харцонаш, и хӀуманаш дуй хьуна, вай дуй хьуна, Ахьмад-Хьаьжас охьабиллина болу маршонан некъа дуй хьуна, беркат бахьана долуш, вай тӀеэцна йолу конституци бахьана долуш, тахана вайца и харцонаш лелае йиш йолуш яц, я лелайойтур йолуш яц вай паччахьо. Цунна юххехь болуш болу цуьнан накъостеш. Юха а цхьа хӀума билгалдаккха лууш ду, суна гуттар а чӀогӀа суна хазахеташ дерг хӀун ду хьуна аьлча, сайна вай паччахьо елла бакъо хиларе терра, со дуккха а нахе ладугӀуш, хьожуш, церан дуй хьуна, церан ойланаш муха ю хьожуш, массо а агӀора а хьожу-кх со сайн бакъо хиларе, сайна елла бакъо хиларе терра. ВаллахӀи, дуй хьуна, тахана оха Нохчийчохь болуш болу эскархой эр ду-кх вай, нохчийн къоман Ахмат эскарш. Хьо Нохчийчохь мел долу эскар, иза Ахмат эскар ду. ХӀан-хӀа, иштта хила ца деза бохуш волу саг, иза боьха хӀума ю, и ямарта хӀума ю. ХӀунда аьлча таханлерчу дийнахь охьадиллина лаьтташ долуш долу низам, и низам дохо гӀертара, и уже зулам ду. ТӀаккха тахана вай охьабиллина болуш болу маршонан некъ, Ахьмад-Хьаьжас охьабиллина болу маршонан некъ, иза дуй хьуна, цуьнан сий дар, цуьнан хьурмат дар, цуьнан хам бар, иза вайна тӀехь ваджиб ду, хӀунда аьлча дезачух суннат ду хӀуманна тӀехь благодарный хилар. ТӀаккха тахана вай нохчийн къоман юкъахь Дала къастийна къонах дуй хьуна, вай паччахь дуй хьуна, цо дӀахьош болуш болу хӀара некъ, оха некъа дуй хьуна, беркаташ вай хӀинца хьалха ма-аллара, дийцина ца валлал даккхий ду, но царах цхьа беркат, царах один из важных дуй хьуна элементов эр ду-кх вай, кхузахь цӀахь болуш болу, Ӏедалехь болуш болу къонахий буй, церан вовшех болу бартий, ларамий, вовшех болу дуй хьуна тешамий, Делан дуьхьа дуй хьуна вовшех дукха безарий. Цо со вообще чӀогӀа цецваьккхина. Реально дуй хьуна, и чӀогӀа доккха тамашийна хӀума ду иза. Тахана царна шайна-м вовшех цхьа особо дуй хьуна ган а ца го, тидам ца бо оцу хӀуманна, хӀунда аьлча церан амале дирзина, церан амале дирзина вовшех ларар, къинхетаме хилар, лерам хилар дуй хьуна, массо а агӀора а цӀа веана волу суна и шадерриге а дика го суна иза, мел ца го багӀахь а. Цундела тахана окху эскарехь болуш болу командираш, лекхара болу дуй хьуна полк командираш, цул тӀаьхьа батальон командираш, цул тӀаьхьа болу кхиберш, ну, офицераш эр ду-кх вай, старший офицерский состав, младший офицерский состав аьлча, атта хир ду-кх вайна. Церан дуй хьуна йолуш йолу субординаци, церан йолуш йолу дуй хьуна вовшех йолуш йолу отношенеш, иза дийцина ца валлал даккхий хӀумаш ду уьш. Суна хьалха со Европехь волчу хенахь даимна ойла йора аса, хьале нохчийн къам цкъа хир дуй техьа. Иштта дуй хьуна цхьа эскар шен низам долуш, иштта сахьт санна механизм йолуш хир дуй техьа олий. А хӀинца суна хьахетарехь, окху Российский Федерацехь уггаре низам долуш, уггаре вовшех цхьа къинхетам, ларам, комаьрша, массо а агӀор тешам болуш эскара нохчийн къоман Ахмат эскарш ду аьлла теш ву-кх со. Масаллин дахка мегар долуш эскарш ду уьш. Эскар низам, церан низам, церан дуй хьуна массо а агӀор долуш долу хӀума, командир волуш дуй хьуна, офицер офицер волуш. Массо а агӀор и долу низамаш уьш даккхий беркаташ ду уьш, алхьамдулиллахӀ. Цунах общий вай хӀинца хьалха ма-аллара, вай цхьана сахьтехь дийцалур долуш хӀумаш дац уьш. Иза пачхьалкх кхетам хилар ду иза. Нохчийн къоман пачхьалкх кхетам кхолбалар ду иза. Тахана нагахь санна дуьйна цхьа начальник валахь, оцу начальника царна дуьйна шен хила безаш болу лерам хила безий хаар. Командир валахь, цуьнца болу лерам хила безий хаар. Тахана низам лардар. ХӀинца даже, хӀинца суна гуттар кху цӀахь чӀогӀа хазахетарг хӀун ду? Даже и министр валахьа, масалан, и милла а валахьа а дуьйна, новкъахь дӀавоьдучу хенахь со дуккхуза а нисвелла, новкъахь лаьтташ волу ДПС-о саца аьлча, меллаша саца а соций. Представь себе, машааллах, из доккха хӀума ду из. Саца а соций, вукху хьан тӀе а вогӀий, представиться дой, хьажа-хьожий дӀавоьду. Машааллах, мел доккха хӀума ду и дуй, дӀа вайлича. Хохки дӀа ца воьду хьуна. Саца а соций, вай тӀевеанарг хуьлу, хаза нехан санна гӀиллакх долуш, оьзда. ТӀаккха къаьстина, и некъа низам лардеш лаьтташ болу къонахий, шуьга эр дара ас, шуна хӀара къамел хезар ду аьлла хета суна, Дала мукъалахь, Дала сий дойла шу. И ГБР олуш а бу моьтту суна новкъахь лаьтташ, ё ДПС ю, ё кхин некъа низамаш лардеш, новкъахь йолу контроль ларъеш йолу болу къонахий бац, шуьга эр дара ас, Дала сий дойла шу. Валлахи, ма хаза гӀиллакх долуш, ма оьзда, машааллах, ма цхьа кӀеда дистхилар шу. Ас лично сайга а ца боху шуна. Шу нахе а дуьйна, шу хаза гӀиллакх, машааллах. Иза Аллахьигара шуна инзаре йоккха ял ю шуна хуьлуш. Аша и къинхетаме олуш долу дош, шу и лерам хилар, и шадерг шуна ял ю шуна дӀаязъеш, цхьа а шеко йоцуш. ТӀаккха вайна ма хаьара, вайна цхьа хӀума хаа деза. Тахана со дика валахьа, суна цхьа хӀума хаа деза. Сан дикалла бахьана долуша Аллахь Дала сан доьзалх къинхетам бийр бу. Тахана уггар хьалха сага хьанна ойла еза? Ша вон вуй, ша вон валахь, цо шен доьзална деш дерг вон ду цо. ТӀаккха вайна оцу хьокъехь хӀун ала луур ду? Муса, Ӏалайхиссалам, Дала Ӏилманца и са ваккха, и Хадар, цуьнца царна дуьйна, иза вай нохчийн маттахь Хизар олу цунах. Цхьацца болчара пайхамар хилла боху, цхьацца болчара дуьйна праведник хилла боху иза. ТӀаккха, Аллаху аӀлам, Дала дика хуур ду, и мила хилла. Но и Хизари царна дуьйна, иза новкъа ваьллачу хенахьа, цхьана юрта кхаьчча, цигахь цара яам ца луш дикка мацвелла хилла и шиъ, тӀаккха и Хадар олу цунах, вай Хизар олу цунах, и пен тоба хӀоьттина-кх, и термер пен хиллачух тера дац иза. ТӀаккха и пен тобайтар дийцар дех ду вай, доцца эр ду-кх вай. И пен тобайтар бахьана Дала дуьйна оцу шина кӀанта да праведник хилар бахьана долуша, праведник хилар бахьана долуш, оцу шина кӀантах къинхетам бина, Дала тобайтина и пен цу цигахь кӀелахь дӀадиллина долуш долу и цхьа деши далахь цхьаъ хиллачух тера ду-кх цу кӀелахь, и ши воккха хилча, цу шимма пен юха бохам ма бина хьакарур долуш. Но вайн цигахь ала лууш дерг хӀун ду? Церан да дика стаг хилар бахьана долуш. Церан да Делан гергара стаг хилар бахьана долуш. Делан гергара стаг и хӀунда хилла? Дала хьарам дина долуш долу хӀума, иза Дала хьарам дина аьлла шена хезча, и дагна деза а ца деза цуьнан, оцу ойланцехь, оцу ойланехь латта а ца до цо иза, маттехь и Дала хьарам динарг дийца а ца дуьйцу цо, шен лергашна дуьйна и хьарам динарг хаза а ца хозуьйту цо. Шен дегӀаца тӀаккха цо деш дац, и куьйгашца дан а ца до цо и хьарам хӀума. ТӀаккха цунах вайн ма хаьара дуьйна, праведник олу цунах, Дала хьарам динарг цунах дӀакъастар, Дала хьанал динарг хьаэцар. ТӀаккха иштта праведник хилла церан и да. Цундела вай тахана муьлхха а деш долу хӀума, вай тахана муьлхха а олуш долу хӀума вайна хаа деза. Тахана Европехь хуьлийла, Россияхь хуьлийла, Турцехь хуьлийла, Нохчийчохь хуьлийла, Россияхь хуьлийла. ХӀора нохчочун, хӀора нохчочун хаа деза, хӀара къамел ас Ӏарбошка деш дац, я туркошка деш дац, хӀунда аьлча ас хӀара къамел сайн нохчийн къоме деш ду. Сайна сайн нохчийн къам, сайна Дала делла долу хьикматца, сайна Дала делла долуш болу кхетамца, ийманца сайна дукха деза дела. И бохург дац дуьйна, со къонахаш юкъахь цхьа билгалваьлла къонах ву бохург дац иза, со миска саг ву, нохчо а ву, Дала мукъалахь сайга хьегалучу хӀуманна тӀехьа, Дала мукъалахь, Ахьмад-Хьаьжас охьабиллина болу маршонан некъа тӀехьа, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, со велла дӀаваллалца къахьега Ӏалашо нийят долуш ву, паччахьна дуьйна байӀат дина ву, Дала мукъалахь. ИншааллахӀ, со нийса воцучу меттехьа, со галваьллехь, Со нагахь санна цхьа гӀалат ваьллехь, со нисво. Кху цӀахь догӀуна вежарий бу, юххехь накъостий бу, къонахий бу. Хьалхе дуьйна паччахьна юххехь хьа а баьхкина, шайн догӀуна говзалла йолуш, шайн Ӏилма а долуш, массо а агӀора шайн кхетам болуш. АллахӀ Дала лардойла вай, везан Дела, воккхан Дела, сийсазаллех. Сийсазалла хӀун ю хьуна аьлча, иза мунафикъалла ю. Мунафикъалла хӀун ю? Даг чу догӀуна хьагӀ, дегабаам, куралла, ямартло а йоьллина, къежа а къезаш, къежа а къезаш догӀуна, сом хьадолучохь, и сом кисан дуьллуш, кийрахь догӀуна, и шадерг дӀа а лачкъийна, и лелар догӀуна, иза Дала ларвойла Европехь валахь, миччахь валахь, Россия, Нохчийчохь валахь, мунафикъаллах Дала лардойла вай, везан Дела, воккхан Дела. ТӀаккха вайна ала лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, тахана со дика валахьа, Дала сан доьзалх къинхетам бийр бу, иншааллахӀ. Цундела нохчочунна хаа деза, иза Америкехь валахь, иза Турцехь валахь, иза Саудехь валахь, иза Россияхь валахь, Нохчийчохь валахь, разница а яц цунна. Разница а яц. Муьлхха а долчу хьолехьа, Дала бохучу агӀор, пайхамар суннатехь, Ӏалайхиссалату вассалам, чекхдоккху и хӀума, я оцу махкахь долуш долу законца царний чекхдоккху цо иза. Я и Дала бохуш долу Делан законца а доцуш, я оцу махкахь долуш долу, Турция хуьлийла иза, Россия хуьлийла иза, Ирак хуьлийла, разница яц. Оцу махкахь долуш йолу конституция, закон, оцу законца а доцуш, я Делан динца а доцуш, цо шегара деш долуш долу хӀума цунах беззаконие олу. АллахӀ Дала лардойла вай беззаконех, миччахь а елахь а. АллахӀ Дала цуьнан чаккхе догӀуна ша дика хуьлуьйтур яц аьлла, вайна уже билгалдаьккхина ду. Цундела Европехь хуьлийла вай, миччахь хуьлийла вай, вай Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь хилар вайна хазна санна чӀогӀа доккха беркат ду, хӀунда аьлча вайна догӀуна Къуръан, суннат, нохчалла, дуьнен тӀехь лелаш долу низамаш боху ду. Хьо дӀаваханехь догӀуна, Европехь вуй хьо? Хьо хьайн динца царний Къуръан, суннат тӀехь хьо валахь, хьуна цхьанний дан хӀума дан а дац, вообще, хӀунда аьлча хьо, наоборот, хьалаайвийр ву, Дала айвойтур ву. Хьо нагахь санна нохчалле тӀехь, хьо нагахь санна валахь, хьо массара лорур ву, хӀунда аьлча наивысшее благородство ю иза. Иза уже нагахь санна хьоьгахь дацахь, хотя бы догӀуна цигахь долуш долу, оцу махкахь, оцу къоман долуш долу Ӏедал, низам ахь лардеш делахь, тӀаккха а юьхьӀаьржа хӀуттур вац хьо. Но и кхо а нагахь санна ахь деш дацахь, адамна хаа деза ша дуьнен чохь догӀуна, дуьнен чохь а къемат дийнахь ша жоп дала дезар дуйла, по-любому догӀуна. Беззаконие догӀуна, беззаконник, цуьнан хьал дика дуьйцуш дац, и миччахь валахь а. ТӀаккха вай, ма хаьа догӀуна, вай историяхьа, хууш а, ца хууш а, чӀогӀа дукха догӀуна беззаконие хилла вай историяхь. И бахьана долуш вай, вайн чӀогӀа баккхий эшамаш хилла. Дуьйцуш санна доцу баккхий эшамаш хилла вайн, фитнаш хилла, ямартлонаш хилла, и кхин хилийта йиш йолуш дац. Тахана хаа деза массарна, ша цхьа некъа тӀе араваьлча, Делан дуьхьа аьлча, цуьнан багах къамел ма даьллий, автоматически догӀуна ша Дала зуьйр вуйла хаа деза цунна. Ша Дала зуьйр вуй цунна хаа ма хиъний, цунна хаа деза одновременно шена тӀехь болх беш иблис дуйла. Иблис, аӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-раджим, дуьйш доцуш, и хазна санна чӀогӀа къахьоьгуш дуйла хаа деза цунна. И гуш дацахь, тахана хазна санна и доккха мостагӀа дуйла. ТӀаккха тахана и хӀун бохург ду, Дала хӀара хӀума хьарам дина аьлла хезча, дешначу наха хьааьлча, хӀара хӀума хьарам ду хьуна аьлча, хӀуъа дина и дита хьовсар. И мичча а махкахь ша валахь а. Ткъа тахана хӀара къамел вай дуккха а хьолехь хӀунда дуьйцу? Питана, питана, иза чӀогӀа опасно хӀума ю, и питана дуй. И питана дуй хьуна, оцу дӀабахана болу блогерш, кхечара а дуй хьуна, хӀара нохчийн къам баккхийчеран хьекъал ду, но къаьсттина кегийчу нехан дуй хьуна, ойланаш галйохуш къамелаш до цара, цунах шуна зе хилар доцург цхьа а пайда хир болуш хӀума дац иза. Даиман а дуй хьуна, сингаттамехь хир ду-кх шу цхьа а шеко йоцуш. Оцу хӀуманна тӀехь дуй хьуна, цхьа ойла а йина, шаьш долчу меттехь, цул а нохчийн къоман сий хин долу, нохчийн къоман дуй хьуна, аьтту хин болу, нохчийн къоман дуй хьуна, массо а агӀора нохчийн къомаца лерам хин болу, аша цхьа проекташ йича, и дуккха хӀума долуш ду шуна, и къамелаш ца деш. Вай Дала мукъалахь, тӀейогӀучу ханна а дуй хьуна, Нохчийчохь долуш долу хьал довзийтар ду, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Юха тӀаккха а вай ма-аллара, галваьлларг дуй хьуна, ислам динца а воцуш, нохчалла доха а дина, дуьнен тӀехь лелаш долуш долу низамаш дохадеш волу саг, Нохчийчохь оьшуш вац. И сацо кху чӀаккхо цӀахь Ӏедал ду шуна, цхьа а шеко йоцуш. Иза хьенна а валахь а, и сацо Ӏедал ду шуна. Оцу хӀуманна тӀехь масал гойтуш хьавогӀуш, вай паччахь ву, цунна юххехь болу цуьнан накъостий бу, вежарий бу, шай валахь а, хьенна валахь а галваьлла нисвеш, цара дона дӀагойтуш масал ду, со цунна дуккха хӀуманна тӀехь теш а ву. Цхьа а шеко яа йоцуш. ТӀаккха таханарг санна хьо бакъволу тешам болуш, хьонарг санна хӀара къам, хӀара мохк безаш, хьонарг санна цхьана хӀуманна тӀехь Ӏилманца а говзалла йолуш, хьо цхьа хӀума валахьа, хьо окху тайпана вуй, вукху тайпана вуй, хьо окхера вуй, вукхера вуй ца бохуша, хьуна дуьйна хьайн къомана а, хьайн махкана а пайденна хила, цхьа а шеко йоцуш шанс шу Нохчийчохь, цхьана а дуьнен тӀехь йоцучу тайпана. Цхьа а шеко яа яц цу тӀехь. Тахана вайна хаа деза дуьйна, пачхьалкх, къам, кхетам, вай шадерг вай цхьаьна нис ца дича, цунах гӀуллакх ца хуьлу. Цундела Ӏедална тешаме муьтӀахь. Ӏедална тешаме хилар, муьтӀахь хилар. ТӀаккха оцу Ӏедал дуьйна, Ӏедална тӀехь важиб хуьлу дуьйна, и къам дуьйна, массо а агӀор лардан а, Ӏалашдан а дуьйна. Тахана оцу Ӏедална дуьйна, ямарта хила бохуш, оцу Ӏедална дуьйна, муьтӀахь ма хила бохуш, мохь бетташ болу нахана хаа деза шаьш деш дерг чӀогӀа доккха зулам дуйла. Аша дуьйна, шайна дина ца Ӏаш и зулам, нехан чу бахьаш баланаш бу аша. И бала чу беана баьллачул тӀаьхьа, и уже дуьйна беана баьлла ма буй иза. Цундела хьашт доцу хӀуманаш ца леладеш, лучше шаьш алахь диканиг ала, ца алахь таппа алий Ӏад Ӏе. Ткъа тахана Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн масал ду, цул доккха масал вайн дан а дац. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, или призыв йина, или дуьйна наставление йина, или увещевать бина цо, цо дуьйна питанаш тиссина дац, дуьйна, тисса Ӏама ца бина, я цуьнан асхьабаш ца Ӏамийна. Дела реза хуьлийла царна. Цундела вай тахана, алхьамдулиллахӀ, тахана хаза нехан санна чӀогӀа оцу Украинехь дӀабоьдуш болу оцу тӀамо, оцу тӀамо дуьйна гайтина нохчийн къам мел тешаме ду, мел дуьйна яхь йолуш ду, мел къонах ду, мел комаьрша ду. ТӀаккха уггар коьртехь лаьтташ, оцу тӀехь масал йина дуьйна, вай паччахь ву, цхьа шеко йоцуш, цунна юххехь лаьтташ болу, окху дуьйна 20 шарахь хьабохуш болу накъостий, вежарий бу, АллахӀ Дала сий дойла церан, везан Дела, воккхун Дела. Оцу Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь массо а агӀора дуьйна, оккхал ямартлонаш, оккхал дуьйна питанаш, оккхал зуламаш, шадерг доллушехь, доьналлех, къонахаллех, собарех, ийманах богӀа а ца бохуш, хьабохуш болу, Дала сий дойла шу, везан Дела, хӀара Ӏедал латтадеш, къамел хьоьгуш волу къонахчун йиши а, веши а дуьйна. Дала сий дойла шу. Тахана вай ца латтича, вай Ӏедал дуьйна, вай Ӏедал дуьйна, ша догӀа дан доцург цхьа а вогӀур вац, цундела вай, алхьамдулиллахӀ, вай дуьйна тахана хьекъал, кхетам бу, и хаа Далла хастам бо-кх вай, Дала вайна и даларна. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла вай, везан Дела, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла шуна. АллахӀ Дала Ӏилманца, кхетамца, могушаллица, хьежамца, комаьршонца, таронца, массо а Дела реза волуш долу Делан беркаташ царний садоккхийла нохчийн къам дуьненахь а, эхартахь а. АллахӀ Дала къинхетам бойла нохчийн къомах дуьненахь а, эхартахь а. Я АллахӀ, хьоьга доьху оха, я Ар-Рахьман, я Ар-Рахьим. Я АллахӀ, хьайн къинхетам боцуш ма дитахьа тхо. Я АллахӀ, дуьненахь а, эхартахь а къинхетам бехьа тхох. Я АллахӀ, Адам, Ӏалайхиссалам, Адам, Хьава айхьа кхоьллинчу дуьйна дӀа, царах доьзалш хьабевллачу дуьйна дӀа, йовмул-къияма тӀекхаччалц. Я АллахӀ, хьайна дуьхьал баьхкина а, богӀун болуш болу хьайн лайшех мискъал зарратал даг тӀехь ийман долуш хьайна дуьхьал мел веана волчух, я АллахӀ, къинхетам бехьа, я АллахӀ, Адам, Хьава тӀаьхьенах, я АллахӀ, къинхетам бехьа, доӀа дийр ду-кх вай. АллахӀумма амин, я АллахӀ. ТӀаккха АллахӀ Дала массо а тӀехь собар лойла вайн, везан Дела. Дала хьарам дина долу хӀума, иза шен дегӀан лаамаш, уьш чӀогӀа хала бу къаьстина, дуьйцуш санна доцуш хала бу. И дегӀан лаамаш юхатоха АллахӀ Дала ийман, собар, къонахалла, доьналла, Ӏилма, могушалла а лойла вайн, везан Дела. Дала цхьа хӀума хьарам диний хиъча, Делан элчан суннатехь, Ӏалайхиссалату вассалам, и доций хиъча, иза дагца и ца деза а, ойланца и дӀататта а, маттаца и ца дийца а, бӀаьргашца цуьнга ца хьежа а, лергашца ла ца дегӀа а, куьйгашца и ца да а, Дала ийман лойла вайн, везан Дела, хьекъал, къонахалла, доьналла, собар лойла вайна. АллахӀ Дала сий дойла хьан, нохчийн къам. АллахӀ Дала беркат дойла хьох, нохчийн къам. АллахӀ Дала дуьненахь а, эхартахь а ша къаьстина долуш долу шен къомах, шен лайшех дойла хьо, нохчийн къам, шен ислам дин лардан а, Ӏалашдан а, и ислам дин хазалла оха дин дуьнен тӀехь дӀагайта Дала ша кхоьллина долу къомах дойла хьо, хӀай сий долу, яхь йолу нохчийн къам. Иштта доӀа дийр ду-кх вай, Ӏибадат тӀум ю боху доӀа дар. ТӀаккха доӀа деш волу со, масалан, ийман гӀийла долуш валахь, сан къинош далахь, амин олуш волу цхьана бусалба саг, цхьана муъмин саг амин аьлча, АллахӀ Дела комаьршо йоккха ю, и жоп дала, цундела даимна а доӀа до-кх вай, доӀанаш до-кх вай. Вай цхьа Ӏибадаташ дукха ца дахь а, доӀанаш до-кх вай Дала мукъалахь. АллахӀ Дала тӀаьхье беркат йойла, везан Дела. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Ахмат сила, Аллаху акбар.